og ef til vill syngjandi sjálfstæðis hetju með saltisk hjartastað. Það yrði okkur alveg sérstakt fagnaðarefni ef hann Geir Horti stígur út úr skugga Davíðs eins og hann að gera og verður stór stjórnmálamaður af sjálfum sér. Verður ekki bara í sögunni þekktu sem eftirmaður Davíðs Oddssonar heldur líka sem sjálfstæður sterkur einstaklingur. Lengi lifi. Húrra! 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 Við viljum líka nota tækifærið á landsfundinum til að undirstrika grundvallar gildin á bak við sjálfstæðisstefnuna og hnykkja á því að það ekki þeim að kenna að við lentum í þessari bankakreppu og því efnahagshamförum sem að í kjölfærið hafa komið. Í sjálfstæðisflokknum eiginlega fólk sem að hugsa ekkert mikið pólitík og frekar ópólitískt. Einkaframtak og frelsi einstaklingsins eru mjög mikilvægar hugsjónir sem hafa skilað hér mjög miklum árangri sérstaklega á síðastliðnum 17 árum og við viljum auðvitað byggja á þeim grunni til frambúðar. Íslandi helgar, krafta og starf. Þeir sem núna í gangi en þá, yfirstjórn Seðlabankans, hvernig hefur þeim mál verið rætt inni og breytinga að vænta og afstöðu ykkar? Ertu að byrjum það í sambandi við þetta? Það er orðið algjör viðsnúningur, orðspor þjóðarinnar hefur boðið ómælanlega hnekki. Hefur þú íhugað að segja að þér? Hefur þú eitthvað bak við svona fullyrðingar, svona ómælanlega hnekki? Ég verðum að sjá orðspor okkar, Geir. Sko, þú ert að tala núna tvö mál. Ég tel nú ekki að orðspor þjóðarinnar hafi beðið mikið hnekki út af afstöðu sjálfstæðisflokksins í Evrópumálum. Íslenskar lundin með karlmennsku þor. Þannig að ég á þá ósk heitasta að Geir Horti verði jafn vel hefnaður stjórnmálamaður að Davíð Oddssonar. En þú hefur ekki íhugað að segja að þér? Nei, og alls ekki út af þessu máli. Ó í lífsins draumi bjáti eitthvað á. Ákveðinn og sterkur sértu þá. Jón Steinsson skrifar í dag að á síðustum mánuðum og vikum þá hafi ummæli Davíðs Oddssonar seðlabankastjóra gert það verkum að fjöldi erlendra stórblaða hafi birt greinar sem hæðast á honum og í leiðinni að íslensku þjóðinni. Mér langar til að spyrja, nýtur yfirstjór seðlabankans trausts meðal flokksmanna sjálfstæðisflokksins? Það er ekkert hægt að leyna því að maður hefur heyrt að þessi skoðun hefur aukið fylgi sem að Jón Steinsson er að lýsa þarna í þessari greini. Ísland er feðranna, afrekum hlúði. Þannig að núna er geysilega skemmtilegur og spennandi tími framöndan fyrir okkur sjálfstæðismenn. Sjálfstæðismenn eru menn sem vilja græða á daginn og grilla á kvöldin. Tómir kassar í tómum banka, tíma fyllast af okkar peningum. Verða sjálfsögðu seldir aftur, svo að allt verði aftur.